Ovo su 5 najboljih stranaca u istoriji Partizana. Na 5. mestu Leonardo. Sve karte su bačene na Leonardo od strane Ivice Ilijeva i rizik se isplatio, jer je ispravo da su svi ti zahtjevi bili spakovani u sjajnom Brazilcu koji je besprekorno delovao u tandemu sa Urošem Đorđevićem. Obojica su postigla po 24 golova te sezone, pa je najviše zahvaljujući njima i doneta u Humsku poslednja dupla kruna. Na 4. mestu Cleo. U klubu se zadržao 2,5 sezone, doneo je 2 titule i 1 kup, 30 golova i 15 asistencija uz 1 plasman u Ligu šampiona. Na 3. mestu Bibras Natho. Izraelac je stigao u najboljim fudbalskim godinama kao veliko pojačanje. Sa CV-em bivšeg igrača CSKA Rubina Olympiakosa. Ukupno je postigao 60 golova uz čak 47 asistencija. Na 2. mestu Almani Moreira. Ako bi se gledala ljubav navijača prema stranim igračima, osvojeni trofeji, omladni Portugalac bi možda bio i broj 1. Osvojio je 3 titule i 2 kupa, odigrao preko 100 ligaških utakmica i od navijača dobio nadimak Dr. Mo. I na 1. mestu Lamin Diarra. Otpevano u pesmi Grobara koja se i danas redovno peva na jugu zato što se pamti da je u klubu doprineo sa 4 titule i 2 kupa. Odigrao je 112 mečeva, postigao je 56 golova, imao je još 25 asistencija.